The Lord turned his face toward you and give you peace. Barakatan lalu ngintip 是他的脸光照你，也自然给你。 Terima kasih semenanam mari senang Amen. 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 Tuhan selalu memberkati wajahnya menyinarimu dengan kasih kurnia memandangmu Tuhan beri kedamaian. Amin. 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 May His favor be upon you And 1,000 generations, and your family, and your children, and their children, and their children. May His favor be upon you, And 1,000 generations, and your family, and your children. and their children, and their children. May His favor be upon you, And 1,000 generations, and your family, and your children, and their children, and their children. rahmat Tuhan bersamamu. Untuk 1000 generasi keluarga, anak kamu, cucu-cucu anak mereka, Kehadapan bersamamu. belakangmu, sebelahmu, sekeliling dan dalaman. Tuhan ada dengan kamu. Waktu siang, waktu petang, waktu pergi, waktu datang. Susah hati, senang hati, Dia ada untuk kamu. Dia ada
kasar Dia. Allah sungguh dalam jiwaku, Allah sungguh aku telah disucinya, kasih-Nya yang amat besar. Allah sungguh dalam jiwaku, kasih Dia mengingatkan, menerangkan waktu Yesus membuang dosa. Hari itu dan jam itu, Allah sungguh dan kuasa-Nya dirasakan. Allah sungguh dalam jiwaku, Allah sungguh aku telah disucinya, kasih-Nya yang amat besar. Allah sungguh dalam jiwaku, kasih Dia. Allah sungguh dalam jiwaku, Allah sungguh aku telah disucinya, kasih-Nya yang amat besar. Allah sungguh dalam jiwaku, kasih Dia. Allah sungguh dalam jiwaku, kasih Dia. Allah sungguh dalam jiwaku, kasih Dia. Oke. Hai, Shalom Raja Wali. Apa kabar? Jadi thank you kepada tim Praise Worship yang telah memimpin kita di dalam pujian dan penyembahan sebentar tadi. Jadi pada kali ini kita telah bersama, dan ini merupakan firman Tuhan yang pasal yang ke-8. Ya. Hai, Shalom Raja Wali. Apa kabar kamu yang ada di rumah ataupun kamu sedang berkumpul di dalam grup KMD kamu pada masa ini. Jadi ini merupakan 1 Samuel pasal yang ke-8. Jadi kita akan meneruskan perjuangan kita untuk menyelesaikan kitab 1 Samuel ini. Jadi mari kita melihat apa yang dikatakan oleh Samuel di dalam bahagian ini. Jadi mari kita terlebih dahulu kita berdoa kepada Tuhan agar Tuhan terus memimpin kita di dalam ibadah online kita pada kali ini. Mari kita berdoa. Segala puji, hormat dan syukur kami ya Tuhan, kami panjatkan kepada Engkau sebab Engkau Tuhan yang baik, Tuhan yang dahsyat, yang luar biasa di dalam kehidupan kami. Pada kali ini ya Tuhan, kami ingin menyerahkan ibadah online kami pada tangan Engkau. Biar Engkau Tuhan terus berbicara kepada kami, biar Engkau Tuhan terus bersama dengan kami, dan Engkau juga Tuhan yang melewati kami dalam segala apapun. Dan kami menyerahkan firman Tuhan yang akan kami dengar sebentar saja lagi. Ajar kami Tuhan, pimpin kami di dalam sabda firman-Mu. Terima kasih Bapa, di dalam nama Tuhan Yesus kami telah berdoa. Amin. Alright, jadi mari kita melihat ya
Jadi jika kamu berkesempatan pada kali ini, saya ingin mengajak semua kamu. Selesai sejak ibadah kita, kita akan membaca firman Tuhan ini bersama-sama supaya lebih kamu faham akan ibadah apa yang akan disampaikan oleh Tuhan kepada kita pada kali ini. Mari, ya. Saya akan terus kepada penjelasan untuk kita. Di ayat yang ketiga, supaya kamu tahu bahawa Samuel sudah menjadi tua dan dia sudah mengangkat dan dia ada 3 orang anak. Mengatakan bahawa anak-anak Samuel tidak hidup seperti Samuel. Mereka menjadi hakim yang korup, ya, yang korup. Maksudnya di sini mereka menjadi hakim yang tidak jujur, tetapi sangat berbeza dengan Eli. Samuel sendiri tetap hidup untuk mengikuti Tuhan dengan segenap hati. Betapa menakutkan hal ini, Samuel pun tidak sanggup mewariskan iman dan ketaatannya kepada anak-anaknya. Sungguh, jika seorang anak memperoleh keselamatan dan hidup yang berkenan kepada Tuhan, itu adalah anugerah semata-mata. Tetapi mengatakan bahawa semua adalah anugerah semata-mata tidak meniadakan tanggungjawab kita untuk mendidik dengan sebaik mungkin. Jika seorang membimbing anak dengan segala kebijaksanaan yang ada pada dia dan menjadi teladan dan ditambahkan dengan doa dan air mata, keberhasilan sang anak akan menjadi orang yang benar tetap adalah anugerah yang diberikan Tuhan kepada mereka. Tetapi orang itu tidak mendapat kebahagiaan miliknya dari Tuhan karena ketekunannya menjalankan kepercayaan dari Tuhan untuk mendidik anak. Tetapi jika seorang gagal menjadi teladan dan tidak pernah menjalankan kebenaran, maka rusaklah anak akan dituntut dari orang tua. Sedemikian. Sebaliknya, jika ada orang tua yang sungguh-sungguh takut, yang sungguh-sungguh takut akan Tuhan, mengerjakan segala yang diperlukan untuk menjadi orang tua yang benar dan bijak, tetapi ternyata anak-anaknya menyimpang, maka ini akan menjadi duka cita yang sangat besar. Terkadang Tuhan membuka alasan mengapa orang yang benar dan sungguh-sungguh menjadi teladan diberikan anak yang sampai akhir hidupnya juga tidak percaya. Tetapi apa yang bukan bahagian kita, kita tidak perlu terus korek ataupun menggali dia kembali kerana ia tidak berguna. Yang Tuhan nyatakan adalah bahawa dia turut dan menuntun kesetiaan dan sesungguhnya dan kesungguhan hidup untuk menjadi teladan bagi setiap orang yang dipercayakan untuk membimbing anak. Jadi sebagai orang, sebagai ibu dan bapa yang ada di dalam Raja Wali ini, kita sudah diberi tanggungjawab bagaimana untuk mendidik anak-anak kita. Tetapi di akhir perjalanan kita, mungkin ada yang mengalami seperti Nabi Samuel ini tadi, ataupun kita sudah ada yang menjadi seperti Nabi Eli ini tadi. Mungkin ada kita boleh melihat perbandingan di sini ya. Nabi Eli dia tahu, dia faham bahwa anak dia tidak percaya kepada Tuhan, sama seperti Nabi Samuel. Sama. Tetapi apa yang membezakan dia adalah Nabi Samuel, dia terus bergiat dan kuat di dalam Tuhan dan dia tidak meneruskan warisannya yang dia taat kepada Tuhan itu kepada anak-anaknya. Dia tidak seperti mana apa yang Nabi Eli telah lakukan sebelum ini. Dia belajar daripada yang sebelumnya. Untuk menjadi seorang pendidik, sebagai seorang ibu bapa ataupun guru, ini bukan suatu perkara yang sangat mudah untuk dilakukan. Sangat susah untuk menjadi teladan kepada orang. Kita kena menjaga sikap dan peribadi kita. Kita kena memelihara apa yang berlaku di hadapan kita. Oleh sebab itu, saudara-saudaraku,
Untuk menjadi seorang teladan, menjadi seorang ibu bapa, sebelum kita pergi melangkah untuk menjadi seorang ibu bapa, kita kena memikirkan apa yang harus kita lakukan. Bagaimanakah sikap saya? Apakah langkah saya untuk saya mendidik sebagai seorang ibu ataupun sebagai seorang ayah di dalam rumah? Bagaimana saya harus lakukan? Apa yang harus saya perbuat? Bagaimana saya mendidik anak saya? Ini yang sangat-sangat diperlukan pada zaman ini. Dan apalagi di dalam zaman kita penuh dengan area digital. Okay, kita sangat-sangat susah untuk mendidik anak. Okay, saya faham banyak pergumulan dan saya melayani youth, saya melayani anak muda. Ada banyak pergumulan yang dialami oleh ibu bapa pada saat ini. Mereka struggle, pastor tolong kami pastor, macam mana untuk menyelesaikan anak saya. Dia tidak mau lepas daripada telefon semua macam ni. Jadi kita kena ingat, kita tidak mahu anak kita untuk lepas daripada telefon ataupun daripada tab, dari apalah. Okay? Kita tidak mahu kita mahu mereka lepas, means mereka membuat satu pekerjaan lain lah, bukan telefon tu 24 jam saja telefon, tidak. Tapi ini apa yang saya pelajari sebelum ini. Okay, saya pernah mengikuti satu seminar bagaimana untuk mendidik anak-anak bijak dan bagaimana untuk pandai, cerdik di dalam dunia alam maya ini. Okay? Jadi kita kena setkan mereka masa, bila mereka boleh bermain telefon, bila mereka boleh bermain di luar, bila masanya mereka belajar. Kita kena set. Jadi apa yang harus kita buat juga, kita juga kena melakukan apa yang kita sudah perintahkan kepada mereka. Okay, kalau kita tidak mahu anak kita terus pegang phone, jadi kita janganlah pegang phone. Kita kena menjadi contoh juga. Tetapi bila kamu tengok mereka 24 jam terus pegang, so kamu kena lihat, ini reflect balik kepada diri kita. Ya. Nah, apabila mereka bermain di luar, kita bersama-sama dengan mereka bermain di luar. Jadi, ya itu yang saya pelajari selama saya melayani di dalam melayani kanak-kanak, melayani youth. Jadi ini juga merupakan satu kaedah yang lebih mudah dan senang untuk kita praktiskan. Selain daripada itu, banyak orang tua yang sudah menjadi ibu bapa, mereka sukar untuk encounter dengan anak-anak mereka. Susahlah, anak saya ni pastor, dia tidak mau dengar cakap saya. Pertama kali saya ingin tanya, adakah kamu mendengar apa yang anak kamu cakap? Tak ada kan? Okay, kedua, adakah kamu pernah melihat apa interest yang ada pada mereka di telefon? Contoh, mereka main game. Game apa yang mereka main? Kamu tahu apa game yang mereka main? Tidak? Ya. Bagaimana untuk kamu encounter mereka kalau kamu tidak mengenal apa interest yang ada pada mereka? So, bila kamu tahu interest mereka, bila kamu mengenal, bila kamu faham apa yang mereka mau, apa yang mereka minat. Contoh, mereka suka tengok video games. So, kamu tengoklah video games. Tidak pandai pun apa yang, tidak faham pun apa yang tercatat. Sekurang-kurangnya kamu tengok. Oh, macam ni kamu main ni. So, dari sana kamu boleh bercakap dengan mereka. Kamu boleh tegur mereka. Kamu boleh nasihat mereka. Okay? Sekarang ini kita tidak dapat tegur seperti mana ibu dan bapa kita dahulu atau datuk nenek kita dahulu tegur kita pada masa ini. Sebab ini dunia alam maya, ini dunia IT. Okay? Ya, ada sangat berbeza perubahan. Saya juga mengalami perubahan sangat berbeza, sangat drastik. Bagaimana untuk saya sebagai seorang youth pastor untuk lebih dekat lagi dengan saya punya youth yang ada di dalam bawahan jagaan saya. Okay, saya kena contohnya mereka suka, saya mana suka tengok cerita Korea, jarang saya tengok cerita Korea. Tapi bila saya tengok youth, saya banyak tengok cerita Korea. Kamu tahu ke siapa itu Lee Min Ho? Kamu tahu semua? Apa benda tu? Jadi apa yang saya harus lakukan? Bukan saya kena ikut apa budaya yang ada pada mereka. Jadi saya kena tahu, saya kena ambil tahu apa minat mereka, apa yang mereka suka. Saya kena belajar apa itu budaya mereka. Contoh selain daripada itu, mereka suka main Mobile Legend. Jadi satu kali saya install lah Mobile Legend. Apa itu Mobile Legend? Apa karakter dia? Apa game dia? Bagaimana main game dia? So setelah saya tahu, saya sudah ada knowledge tentang Mobile Legend. Jadi saya delete lah. So jadi saya boleh
encounter, saya boleh cakap dengan saya punya, besok main ni. So daripada sana, mereka mulai mendekat kepada kita. Sebagai seorang ibu bapa, kita kena tahu apa minat mereka, apa yang mereka suka, apa yang mereka senang, supaya kita lebih senang membuat satu conversation dengan mereka. Okay? Nah, di sini kita lihat ada banyak fakta ketidakbebasan anak-anak diterima oleh Samuel. Mereka tidak membela diri kerana rakyat Israel menyatakan keberatan mereka atas cara-cara anaknya bertindak sebagai hakim. Ini yang tercatat di dalam ayat 5 dan 6. Samuel menyatakan segala sakit hatinya kepada Allah. Tetapi firman Allah yang dinyatakannya kepada Samuel menunjukkan bahawa Allah tetap berkenan kepada Samuel. Sebab Allah membela Samuel dan menyatakan bahawa memang Israel selalu memberontak kepada otoriti Allah. Pemberontakan kepada otoriti Allah ini menjadi kerana mereka memang lebih senang beribadah kepada ilah-ilah lain. Jadi, jika otoriti Allah ditolak, bukankah ini berarti harus ada ilah yang lain menggantikan posisi Allah yang sudah ditolak itu? Alasan mereka meminta seorang raja pun tidak lepas daripada keinginan untuk bebas daripada otoriti Allah. Apakah Samuel pernah bersalah kepada mereka? Sudah tentu tidak. Keberatan Israel adalah kerana anak-anak Samuel telah korup, telah menerima rasuah atau menerima rasuah. Mengapa tidak mereka meminta untuk menurunkan mereka? Mengapa harus meminta seorang raja? Mengapa tidak meminta seorang hakim yang lain supaya melalui dia Tuhan tetap memerintah Israel? Mengapa harus ada raja? Kerana orang Israel tertarik dengan gaya hidup bangsa-bangsa lain. Sama seperti sekarang, banyak orang Kristian tertarik dengan cara hidup dunia. Gereja sudah masuk band elektrik, bahkan muzik-muzik yang sangat seperti band heavy metal, semua yang macam tu. Tertarik dengan cara hidup dunia. Gereja-gereja yang sedemikian benar-benar perlu bertobat. Kenapa? Kerana kilauan dunia lebih menarik daripada kesucian dan kebenaran firman Tuhan. Orang Israel tertarik dengan bangsa-bangsa lain. Itulah sebabnya permintaan Israel adalah untuk seorang raja sebenarnya menyakitkan hati Tuhan. Tetapi ada seorang raja sebenarnya termasuk dalam rencana Allah. Sebab bukan dia sendiri yang menyatakan melalui nubuat Yakub bahawa akan ada seorang raja yang muncul. Bukan dia sendiri yang menyatakan bahawa dia akan mengangkat seorang raja bagi Israel. Jikalau Tuhan memang berkehendak untuk mengangkat seorang raja, berarti permintaan Israel itu seturut dengan kehendak Allah. Bukan secara fenomena. Seperti permintaan itu memang sesuai. Tetapi Allah melihat di dalam Samuel 16 ayat 7. Allah menyatakan, Allah mengetahui motivasi seseorang dan akan memuji atau merendahkan seseorang tersebut berdasarkan apa yang terkandung di dalam hatinya. Jangan sesat, Allah tidak akan mungkin dipermainkan oleh sesiapa pun juga. Manusia yang senang ditipu dan kepura-puraan, Allah mengetahui motivasi seseorang dan akan memuji atau merendahkan seseorang tersebut berdasarkan apa yang terkandung di dalam hatinya. Jangan sesat, Allah tidak mungkin dipermainkan oleh sesiapa pun juga. Manusia yang senang ditipu oleh karena kepura-puraan manusia yang lain. Manusia dengan berani menipu manusia yang lain kerana tidak seorang pun dapat melihat motivasi di dalam hatinya. Tetapi siapakah yang dapat mengetahui ataupun sesiapa dapat menutup ataupun mengaburi dari mata Tuhan? Israel meminta raja. Secara fenomena ini baik. Anak-anak Samuel sudah mengecewakan dan mereka berdasarkan Ulangan 7:17, Tuhan memang mengangkat raja. Ini sangat-sangat rohani, tetapi Tuhan menyatakan tepat seperti hari yang aku menuntun mereka daripada Mesir, demikian mereka akan meninggalkan aku dan beribadah kepada Allah lain. Di sini kita perhatikan bahawa
Mereka meminta atas dorongan keinginan bebas daripada otoriti Allah dan ingin bersama-sama dengan bangsa-bangsa lain. Sikap kekristenan ataupun di dalam keluarga Kristian pada masa ini, kita lebih senang melihat, oh tengok gereja ini, oh dia lebih power lagi. Tengok media dia lebih luar biasa lagi. Kita lebih senang melihat kulit dia. Okay? Kita lebih senang melihat apa yang ada di dalam kulitnya. Tetapi kita sangat kurang memperhatikan apakah isi pengajaran yang ada di dalam sana. Kita lebih kurang melihat apakah intipati yang diberikan. Kita lebih senang melihat isi. Contoh, ada satu pendeta yang luar biasa di Indonesia sana. Saya mau melihat dia, saya mau bersama. Saya mau beribadah. Tengok Raja Wali. Tak payahlah. Di sini kita lebih melihat. Memang kita sedang bersaing dengan media-media gereja yang ada di seluruh dunia pada saat ini. Tapi kita kena ingat, apakah intipati yang diajarkan oleh gereja-gereja pada masa kini? Oleh sebab itu, apa yang terjadi kepada anak-anak Samuel, mereka melihat keduniaan, mereka lebih melihat kulit, mereka lebih melihat apa yang terjadi di sekeliling, maksudnya hanya kulit-kulit, hanya luaran dia saja, tapi tidak melihat apa yang berlaku di dalaman, di dalam hati sebagai seorang Kristian. Oleh sebab itu, saudara-saudaraku, kita tidak dapat mengaburi mata Tuhan apabila kita melakukan sesuatu. Tuhan melihat, Tuhan mengetahui apa yang berlaku dan Dia tahu, Dia faham dengan keadaan sekeliling kita. Oleh sebab itu, untuk kita menjadi seorang Kristian yang sangat-sangat luar biasa, kita kena tahu, kita kena faham siapa Tuhan dan Raja kita. Siapa pembela kita. Siapa yang lebih luar biasa di dalam kehidupan kita. Kita kena faham membezakan hakim dan raja ini tadi. Okay? Dan di bahagian yang lain juga dikatakan, tetapi kalau begitu, mengapa Tuhan mengatakan kepada Samuel untuk mendengarkan mereka di ayat ke-7, di tengah-tengah segala isi ataupun segala trik manusia dan orang lain untuk mendapatkan apa yang mereka inginkan. Kedaulatan Tuhan yang pada akhirnya terlaksana. Tuhan yang memberikan seorang raja, tetapi raja yang kedua, yaitu Daud, yang dipilih Tuhan untuk mengembalakan Israel. Tetapi sebagai raja, inilah yang sudah Tuhan nubuatkan di dalam Kejadian 49 ayat 10, yaitu bahawa raja yang akan muncul dari keturunan Yehuda, apakah yang sebenarnya menjadi rencana Tuhan untuk mendengarkan Israel dan meminta raja. Tuhan sedang mengajar mereka bahawa raja yang seperti bangsa-bangsa lain hanya akan dapat membinasakan Israel. Tetapi raja pilihan Tuhan akan mengembalakan Israel. Maka Tuhan pun memilih Saul, seorang yang akhirnya jatuh di dalam dosa dan kegilaan kuasa, sama seperti bangsa-bangsa lain, raja-raja bangsa yang lain begitu dan sangat gila kuasa. Mereka begitu takut jikalau ada orang lain sanggup berlawan dengan mereka sebagai raja, ataupun kalau ada undi. Israel mau menjadi raja seperti itu. Silakan. Tuhan telah pun memilih Saul, seorang yang memenuhi semua syarat untuk menjadi raja dan dikagumi secara dunia. Dia mempunyai anak yang pemberani untuk meneruskan tahtanya, yaitu Yonatan. Dia mempunyai penampilan fizik, dia mempunyai penampilan yang bagus, yang sangat mengagumkan. Bahkan Tuhan telah menyertai dia pada masa yang awal pemerintahan, yaitu sebelum dia memberontak kepada Tuhan. Tetapi di dalam hati Saul ternyata terdapat kelicikan dan kejahatan yang begitu besar. Kejahatan untuk mempertahankan kuasa sebagai raja. Walaupun harus memberontak terhadap pemerintahan Tuhan, kelicikan untuk mempertahankan tahta, walaupun harus membunuh orang yang sangat dekat dengan dirinya.
kejahatan dan kelicikan yang justru menjadi terlihat telah dipercayakan Tuhan tahta kerajaan Israel. Dan kerana Israel ingin raja seperti bangsa-bangsa lain, Tuhan telah pun memberikan syarat-syarat raja bangsa lain. Nah, kita melihat perbandingan di ayat 11 dan 18 dengan Ulangan 17 ayat 16 hingga 20. Syarat-syarat dari Samuel adalah hak bagi raja dan tekanan bagi rakyat. Inilah hal yang terjadi kepada bangsa-bangsa yang dikuasai oleh raja-raja mereka. Mereka menjadi budak sang raja. Okay? Tetapi dalam Ulangan 17 ayat 16 hingga 20 membahaskan pembatasan hak bagi raja. Raja tidak boleh terlalu kaya. Raja tidak boleh banyak isteri. Raja harus tunduk kepada Taurat. Betapa berbezanya dengan apa yang dinyatakan Tuhan melalui Samuel. Samuel menyatakan cara raja-raja bangsa-bangsa lain. Sedangkan raja dalam kehendak Tuhan adalah seorang gembala yang sangat mengasihi bangsanya dan memimpin mereka seperti gembala, membimbing domba-dombanya. Siapa yang mau cara dunia ini, silakan saja. Tetapi sesungguhnya tidak ada cara lain yang lebih indah daripada cara Tuhan. Mari kita merenungkan satu hal saja pada hari ini. Biarkanlah ini terus dalam fikiran kita sepanjang pada hari ini. Apakah kita ingin sesuatu yang sama yang dunia inginkan, atau kita menerima apa yang penuh ucapan syukur, apa yang Tuhan mau berikan berdasarkan kedaulatannya. Tuhan mau cara bangsa-bangsa lain, Israel mau cara bangsa-bangsa lain, maka mereka akan mendapatkan Saul. Tapi yang akhirnya menindaskan kebenaran. Kita lihat cara Tuhan adalah Daud yang akan menjadi gembala bagi Israel. Kiranya kita melihat, kita dapat dapat melihat perbandingan cahaya yang betul dan cahaya yang palsu di dunia ini, tetapi kita boleh terus bersukacita dalam apapun yang Tuhan berikan kepada kita. Dalam masa kini, kita dapat melihat lebih-lebih lagi di dalam dunia politik kita. Kita dapat melihat apa yang terjadi kepada diri kita. Kita dapat perhatikan mana yang lebih baik di dalam kepimpinan kita. Kita boleh lihat di dalam keluarga kita juga, bahwa mana yang lebih baik untuk memimpin kita yang lebih bagus lagi. Adakah kita mau Tuhan terus memimpin kehidupan kita, atau kita membiarkan diri kita, emosi kita, kita membiarkan isi hati kita, kehendak kita untuk memimpin kehidupan kita. Jika kita biarkan Tuhan untuk terus memimpin, Tuhan pasti tahu dan Tuhan pasti sudah merencanakan yang terbaik di dalam kehidupan kita. Di saat kita memilih yang terbaik yang datang daripada Tuhan. Jadi saya ingin memperingatkan kepada kita, bagi setiap kamu yang masih single pada masa ini di dalam pelayanan Raja Wali, sudahkah kamu berdoa untuk pasangan hidup kamu? Sudahkah kamu betul-betul serius untuk berdoa dengan pasangan hidup kamu? Sekiranya kamu belum berdoa, ini masa yang tepat untuk kamu berdoa. Adakah kamu ingin perasaan kamu melihat, oh ini yang ditentukan Tuhan, tetapi cara dia melayan kamu itu bukan daripada Tuhan. Jika Tuhan ingin memberi kamu, dia beri yang terbaik. Dia tidak beri yang tidak terbaik. Dia tidak beri yang sisa-sisa. Dia beri yang terbaik. Ingat bahwa Tuhan kita ada Tuhan yang memberi yang terbaik. Jadi sampai di sini saja firman Tuhan untuk kita pada hari ini. Jadi mari kita berdoa dan saya mengajak semua jemaat berdiri. Segala puji, hormat dan syukur kami ya Tuhan. Kami percaya bahwa Engkau Tuhan Allah yang ajaib, yang luar biasa, yang selalu bersama dengan kami. Tuhan, kami mau mohon kepada Engkau, agar Engkau Tuhan terus-menerus berbicara kepada kami. Lewat daripada apapun yang kami alami, pergumulan kami ya Tuhan, kami menyerahkan bahwa Engkau Tuhan yang luar biasa. Engkau Tuhan yang memenuhi kami. Engkau Tuhan yang bersama dengan kami. Dan kami menyerahkan setiap pribadi kami ya Tuhan kepada tangan Engkau. Agar Engkau Tuhan menuntun perjalanan kami
seperti mana Engkau menuntun bangsa Israel ini ya Tuhan. Jadikan telinga kami untuk mendengar kehendak-Mu. Jadikan diri kami untuk menjadi pendengar-Mu yang setia, pelaku firman yang setia. Terima kasih Bapa. Di dalam nama Tuhan Yesus kami telah berdoa. Amin. Jumpa Anda pada minggu hadapan. Tuhan memberkati. Amin. One, two, three. Anugerah-Mu kepadaku tak pernah berubah. Perbuatan-Mu terlukiskan di dalam hatiku. Tercenggang ku dibuat-Mu, ku kagum padamu. Tak ada yang di hidupku yang luput dari-Mu. Kau indah, Kau mulia, tiada seperti-Mu. Ku ingin hidupku menyenangkan-Mu. Kau terawal dan terakhir, cipta segalanya. Suruh bintang pun bersinar oleh ucapan-Mu. Engkau pun mengasihiku, menulis hidupku. Tak henti segenap nafasku, menyembah-Mu selalu. Ku puji, ku sembah, tiada seperti-Mu. Ku ingin hidupku menyenangkan-Mu. Segala puji, segala hormat, segenap hatiku menyembah-Mu. Terimalah segenap hidupku sebagai persembahan yang hidup. Anugerah-Mu kepadaku tak pernah berubah. Perbuatan-Mu terlukiskan di dalam hatiku. Tercenggang ku dibuat-Mu, ku kagum padamu. Tak ada yang di hidupku yang luput dari-Mu. Kau indah, Kau mulia, tiada seperti-Mu. Ku ingin hidupku menyenangkan-Mu. Segala puji, segala hormat, segenap hatiku menyembah-Mu. Terimalah segenap hidupku sebagai persembahan yang hidup. Segala puji, segala hormat, segenap hatiku menyembah-Mu. Terimalah segenap hidupku sebagai persembahan yang hidup. Bukan kehendakku, namun kehendak-Mu. Hidupku bagi-Mu. Kau indah, Kau mulia, ku ingin hidup
segenap hatiku menyembahmu. Terimalah segenap hidupku sebagai persembahan yang hidup. Segala puji, segala hormat, segenap hatiku menyembahmu. Terimalah segenap hidupku sebagai persembahan yang hidup, sebagai persembahan yang hidup, sebagai persembahan yang hidup.